Madya surep Déwangkara Nata Negeri. Titiang, titiang, sareng adi, sareng alih. Iwasan pun. Riwesan dané nglangsung ring sajeroning raja busana. Angok bawa maprabawa. Wadya gumeter iwang pratiwi tala. Sat, sat. Ngejer jagaté. Saja pagi. Magejaran gumi, sat, sat, magejaran. Noh. Bisa pemedal dané. Sunda kalawan Upasunda. Suara Ayo, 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 lurus, lurus, lurus. Roy. Ayo, ayo, ayo. Uranten kubu ingandika Upasunda. Adi, adi Upasunda, bel dané. Uni mitaneng mangkana lah enak sigra angangan kunang tapa yoga samadhi. Nah, jani jalan raga matapa yoga samadhi. Wong itu sih wara nugraha sira Hyang Hyang ing Bathara Brahma. Minta kapining sugra titiang Ida Hyang ing Bathara Brahma, mugi-mugi Ida mapica panugrahan. Lamakane kita kelawaning waktu sida sakti mawisesa. Nah, apang tetujon raga ing ngudiang matapa samadhi. Nah. Alih ane madan kawisesan pang digdaya sing ada nyidang alah kan. Rekuk. Ayo titiang parakane sareng kalih. Loh enak, loh enak, loh enak. Pada waspada kuinganika. Mugi-mugi ten wenten gegodan titiang pacang ngiring dane Sunda kalawan Upasunda pacang wangun sane mawasta tapa yoga samadhi, lurus-lurus mamargi. Oh, tuning samang ada loh enak, loh enak, loh enak. Ilmu dia. Nah, bosen apa? Nah, yen ada ning oto. Pas kan pulang. Kan. Dedari to. Dedari Nilotama, pakaryan Ida Begawan Wiswakarma. Katutus olih Ida Begawan Narada pang masasih. Aduh, Déwa Ratu. Aduh. Riwus samangkana dadi krodo. Sira masuda, adeng suda, waduh. Iya, rantenku ingandika Upasunda. Eh, adi, adi Upasunda. Wan, adi apunapa kita wani ngamet Dyah Nilotama lawan sira kakang? Ngudiang adi bani-bani ngelangkin anaké buka beli. Awak tenikan. Sing benehné adi bani ngelangkin beli. Yuan kita samangkana tan purungan kita kekenaning tulah pamidi lemah. Yén kéto pajalan adi cara jani tulah. Mapi-mapi. Tenikan. Riwus samangkana mawaras-aras ta sira Upasunda. Wah, Sunda, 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 paingandika. Eh, Sunda. Cang betang mabeli jani Sunda, kéto cang munyi. Apa, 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 warata, apa, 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 apa? Apa kalau orang marah tuh, ah? Oh. Iya, iya, teki sira Upasunda ngamet Dyah Nilotama. Waké orang bena ngamet Dyah Nilotama lo kéto, ah? Menawi beli suba mawas-awas mana? Dyah Nilotama mula tiang né wenang noénang. Ira beli sing nepukin mara. Nyén alé ngajak Dyah Nilotama. Yan cutetin kéné, yén ngomongang pitresna mula sing ada bates né. Yén orang tresna sing ada bates né. Déwah ban, yén nyatuang tresna, sing ada undukné beli né adi. Déwah ban nyatuang, ban teman. Wéh, Upasunda begitu. Cara kuping ngliwatin tanduk, I Déwa ngajahin beli. Cara kuping ngliwatin tanduk ka pasih, ngentung nguyah. Heh. Né jani cang malu sastra nadi ini nah. Paling lunga lan sambung kancuté. Jani badoang kesaktian I Déwa. Pas di pelang perbatasan tempat Denpasar aja. Oh, aduh, iki apa ini jani nenek gapul. Sunda! Ya, ya, niki Sunda datang keluar sakapak lawan kita. Lah enak pagoda kedui anak kami saya tu. Ulu kabula. Aduh, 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 gapul. Upasunda poingan itu. Loh, enak mangké tontonakena, tontonakena kawisésan sira Sunda. Aduh, aduh. Aduh, sangkal buangan, siaté jani lakar. Ada pertemahan apa jadi bangki? Sangkal buangan, siaté bakal majalan jani gapul. Jelék gumi, wa gumi uli anak luwa gapul. Saja. Duh, Ratu, yén dados tunas titiang. Sampunang banget-banget kapining semeton. Sayuwakti. Aduh, Ratu, kéngkén nyekel pengantin gapul, Ratu. Dadi kereta. Pancaraken sarining aji panglepasan. Oh, Déwa Ratu kaki. Ontian gigi. Sira teka apira? Oh, sira Sunda. Matemahane kandang durga, makadewinatan ane sing salah. Aksana mijil. Matemahan Durga Dewi. Geni nang arap-arap lagi. Upasunda panganika. Angkatiang paran katon deka. Olih pamurtian sira Sunda luir kai mangkin. Eh, Sunda, Upasunda cai. Iwasin. Iwasin letekan waké jani. Kénkén nyet cai jani, Upasunda. Yan mangkéné menawi wani pangandika. Yén kéné. Wataning yuda lawan sira Sunda luir kai mangkin. Iwasin yén kéné mirip jani. Apa adané? Pamurtian. Pamurtian waké bani mirip cai. Menyambung kancut dini. Paling ke kita wong sawiji. Anu wah, loro, telu, sanga, dasa, 11. Otot makruang sanak kesedai. Né mara jelema besik. Ada nang atrak. Ayo, urin jani. Anggon buuk umah. Paling ke kita wimuda duwi. Wateking dinawa. Wateking dewarta nawa sangene. Wates tes angaton ri kramani. Awak belog. Awak cenik. Aing angka benci. Sunda! Luir kadi guntur di tengahing méga swaranta. Wah, ngalok! Kéwala Yayateki Upasunda natan mundur setapak. Wih. Eh, Aé Sunda. Aéng krebekan munyin iba. Aduh. Cara petir ritatkala apa adané kulem, jeg ngrepet munyin cai, é. Tuning samangkana Yayah Deki weruh kelawan Wi Muda Dwi. Kéwala, kéwala Yayah Deki pasuna tadan mundur setapak mataning jurit lawan kalaganti. Yadi apin waké muda cara munyin iba mara kala kéné nah. Aselem kuku atepung miper waké sing kal mundur. Ariwus angreng sojar sira kubesi. Duur kadi geni angabar-abar ring kamar ini. Upasunda apa orang tepuh apa? Upasunda. Apa orang ci mara to, eh? Aku diatek mapitutur lawan sia-sia. Mai ngedeng Dharma Wacana. Manawi sampun pepek orang sep sekali daging sastra. Mirip suba pepek ubun-ubun kié misi sastra, waké mejum nang sastra. Macam-macam. Luir kadi wong pawestri, ata kita ngojak. Cara nak lewa ci memunyi kengkeng kebes. Sunda! Wayuwa kita makueh ujan. Lo enak tonton-tonton kena juga kawisésan sira pasuna kaya mangké. Aduh, ratu ngapun. Karena ayu aku dari ngojak. Iya, iya, sira Sunda luwih kaiman. Déwa Ratu Kaki. Ampun, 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 ampun. Jangan pangsit kena tampil buyung. Jangan, jangan. Upasunda. Ang adiang aran kita mungkin kapilai. Ang adiang aran kita mungkin kapilai. Rongke merangke kita bersedia. Wadian wani kita ngajak-ngajak kita. Wati sira mana di sira botari juga. Ontian bunga was, awas pusing. Upasunda! Mangké apan sampun sama-sama pawekan anggon gerak. Lah, pagerak. Ataning sila wikrama lawan ulun kemat. Srana. Mangké kentut wisésan sira. Adiang apa keras kéto? Wani kuingani. Amapa kawisésan sira suda. Mangkin tenang lari kita bari-bari pejah. Waduh, sekarang kawisésan. Wadah, apa kita kebangkan? Ngandang-ngandang kadang marga. Rebut, sira pasti rebut. Upasunda kéwala iwa égarimu. Daya teki sira suda. Wipraya. Awékaken sakadi buta putih seraya. Wipraya mabak kawisésan. Kéwala wacanaken. Apan sira suma kasolawan sira. Mangkin. Wenang ulun ngarah kusesanto kan. Oh, pun ulun wus pun kula sira yang yang disebutan. Benar. Wenang aku mukat kuliah bersama bersama. Rum, rum, Sang Hyang Baskara Dipati. Pasur. Pasur lawan punadian sira upasana kaya. Maring Siwa Duara metu kenia apa-apa. Sang Hyang Nuna Murti. Yén metu geni paring purwa. Batara Iswara Sang Ketua Nugraha. Yén metu geni paring nyedan. Wang wanané Batara Brahma sing betul. Yén metu geni paring. Wasimu putra. Batara Mahadéwa sing betul. Yén metu geni maring kami. Batara Wisnu sing betul. Buta kala, buta kali. Alila cita lawan sira iwata kaya mangké. Oh, sing doang kuku talo sutra. Oh, Bapak. Oh, Bapak ngasayut sapungan. Yan kita tuhu bergila. Atak, atak.